Di dalan na gok dosa, sai bahen nang rohangki mangadopi sudena i. O Tuhan, sai ro ma Ho mangurupi ahu. Hupasahat ma sude parngoluonku. Margogohon Ho ma ahu di portibi on. Pos do rohangki Tuhan, ndang pasombuonmu ahu. Hundul di hambirangmi laho manaon hansit i. O Tuhan, sai ro ma Ho mangurupi ahu. Hupasahat ma sude parngoluonku. Margogohon Ho ma ahu di portibi on. Margogohon Ho ma ahu di portibi on. Na laho salpu do portibi on, so adong na hot di tano on. Ingkon laho do ho manopot Tuhanmi tu banua ginjang hasonangan i. Molo tung jumpang muse tingkina i, ingkon sirang malangke dagingmi. Tading ma sude na hinaholonganmi, molo borhat ho dijou Tuhan i. Rade ma ho tongtong di panjouonna i, so tung tar tingkina i, ingkon sirang malangke dagingmi. Tading ma sude na hinaholonganmi, molo borhat ho dijou Tuhan i. Rade ma ho tongtong di panjouonna i, so tung tarlalap ho tangihon. Tagam ma ho tongtong arian borngin pe, sai unang lalap ho. Rade ma ho tongtong di panjouonna i, so tung tarlalap ho tangihon. Tagam ma ho tongtong arian borngin pe, sai unang lalap ho. Pomparan ni ompunta Mangihuthon Raja. Nunga dison hita saluhutna na marhahamaranggi di siala ni ulaonta di bagasan tingki on. Naung matua dolok do ina na tahaholongi, i ma ompunta namboru. Alani i marpangidoan hami, tarlumobi hami bona hasuhuton, tu hahadoli nami, tu anggidoli nami. Asa uli denggan didok roha nami na laho pasahathon ulaon on. Anggo holan hami na buat ulaon hami on. Alai dos do rohanta na mangula on, di hita na marhahamaranggi. Suang songon i pomparan ni ompunta, Ompu Mangaraja, Ompu Raja Gukguk, Ompu Raja Gading, Ompu Raja Iang, i do ompunta na opat i. Alai tangkas do taboto, molo Ompu Raja Iang pomparanna i ma do tingkina, ndang adong. Ndang adong hita so pomparan ni ompunta. Ompu Mangaraja na nunga sian angka hasuhuton dohot parsiajaran. Si nomor dua tu hamu anggidoli nami Ompu Raja Gukguk. Ompu Raja Gading ndang ro be sian pusuk, ndang ro sian pusuk. Ndang ro, ndang ro bari. Alani i di hita na laho pasahathon ulaon on, bona hasuhuton sian hami hasuhuton tu hamu. Asa hupasahat hami tu hamu anggidoli nami. On ma, i ma, halai i, siurak halai i. Halai i mana, hamu na dua. Oh, iya. Asa singkop, hupasahat hami ma tu hamuna. Pinggan dohot piso halasan. Alana tabuat dison, sesuai dohot na tahatai dohot raja, tu angka raja paradaton, nang songon i angka hulahulanta. Asa martangiang hamu anggidoli pasahat. Pardenggan basa. Ala tung tangkas do tapangkilalahon denggan basa ni Tuhan i do na mangalehon hahipason di hita saluhutna sisada hasuhuton dohot boru dohot di sude lapisan ni hulahula. Di bagasan sadari on, di parnangkok ni mata ni ari on, di ari na uli na denggan on, nangkok ma tong panggabean, nangkok ma parhorasan di hita sisada saluhuton. Di bagasan tingki on hahadoli nunga be dipasahat hamuna tu hami, i ma pinggan na hot. Asa hot ma panggabean, hot ma parhorasan di hita saluhutna sisada hasuhuton. Na marisihon parbue ribu-ribu. Anggiat ma antong songon torop ni parbue pirong, torop maribur ma pinomparta di hita saluhutna sisada hasuhuton. Dison muse nunga dipasahat hamuna napuran tiar, tiar ma dalan tu julu, tiar ma dalan tu jae, di hita sisada hasuhuton. Suang songon i ma nang piso halasan. Di bagasan tingki on nunga be dipasahat hamuna tu hami anggidolimuna, i ma galang ni natuatuanta on, Ompu Damot. Damot boru. I ma na marsialaon di ari naung salpu i. Di naung marujung ngolu do natuatuanta na tahaholongan i. Lam di bagasan ari sadari on ma, di ari na tingki, di ari na uli, di ari na denggan on. Pasingkophonta ma ariari ni ngolu ni natuatuanta naung dapot on. Naung jumolo marujung ngolu i. Marjolo do hita. Tu paimanan ni hamu markota na marurat tu toru, marturu tu bintang, mamartang tu lambung. Jala mangihut ma natuatuanta Ompu Dapot Doli, marjolo tu dolok Cimbo, dohot Dampung Doli, Dampung Boru, Ompu Alparan Doli, dohot Ompu Alparan Boru. Marhite i ma sian tangiang ma hita saluhutna tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa di na mangulai ulaonta di bagasan sadari on, Debata ma na mandongani hita mangulai ulaon on. Jala Debata ma na pasingkophon ragam ni pasupasu di na manungkun ulaon on. Alani i di hamuna raja ni hahadoli nami, Raja Panamboli. Dison ma nunga hupasahat, dison ma nunga hujalo be sian bona ni hasuhuton. Pinggan na hot, parbue ribu-ribu, napuran tiar, ringgit sitio soara, dohot piso halasan. Tangkas ma hamu doli, hatahon marhite tangiangmu tu Tuhanta na martua Debata. Ala di bagasan sadari on, hamu ma panamboli di bagasan ulaonta sadari on. Alani i, horas ma hami, anggi dolimuna sian parsaut na pasahat tu hamuna. Hipas ma hamu hahadoli na manjalo. Sidok boti ma. Angka pambahenanmuna i, ndang tarbalos hami sude angka pambahenanmuna i. Sai sian Tuhanta ma balos hamuna na denggan, na uli. Songon hami na ro sian Sidikalang, ingot dope hamuna hape di hami. Molo hami, unang marlulupa hamuna di hami angka parsidikalang, molo ro angka na ulaon. Songon i ma di parmonding ni on inanguda nami on. Ulahon hamu ma angka anggia, angka na denggan, asa denggan angka ulaonta on. Sai sahat ma angka pasupasu i tajalo sian Tuhanta i, asa dumenggan sian on muse lehonon ni Tuhan tu hita. Holan on do sidohononku tu hamuna. Molo mulak hami annon sian Sidikalang, ingkon denggan ma dapoton nami hamuna, unang marguluk, holan i do sipangidoon nami. Unang marnalupa hamuna, molo tung adong angka ulaon di Dolok Sanggul on, ba unang marnalupa hamuna manelpon hami, holan i ma sahatna, mauliate ma. Pasahat hami ma tu anggi doli nami panungkunan on. Tarik, tarik, tarik. Tarik. Anggi doli nami. Dison ro do hami, aha hamuna, Laman Dappol on. Husampul ma anggi doli. Sampul. Husampul ma anggi doli. Sampul. Husampul ma anggi doli. Sampul. Oke. Pasahatonta hata na uli, hata na denggan, asa gabe hita di pudian ni natuatua tu angka ari na mangihut. Suang songon i nang hami. Haha doli ma dohonon nami, hamu tong songon i do tahan parsidingkalan di songon. Alai mandok hata na uli parjolo ma di rohangku sian hamu haha doli nami. Songon pinompar ni natuatua nami on. Baen ma amang di hami ende nomor 452, na ro pandao ni bolon i. Sai dipuji rohangki, Jesus, Jesus, Jesus. Jadi dohononku ma tu hamu angka anggingku, na marsangapi hami, mauliate ma di hamu. Jadi songon i ma pinompar ni natuatuanta on. Ndang adong tardokhon hami manang na aha parrohanami, holan songon on pe haroronami, halashon hamu ma i angka anggia. Jadi Tung pe annon manang na songon dia taringot tu paradaton, dos ma rohanta. Jadi songon hata ni umpasa do dohononku. Ganjang inna tiang ni ruma, ganjangan tiang ni sopo. Nunga ganjang be umur ni inongta on, sai ganjangan ma hamu umurmuna angka na umposo. Sai pinantik ma hujur tu tonga ni tapian. Tu dia hamu pinompar ni inongta on mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Anggiat ma ibarat martua ma ho na gabe dohot suhut tu panian di raja on di Bandung Bicang. I pe oma, tangiangku ma badia tu hami angka pinomparmu. Sai sehat-sehat ma hami sude. Namo tamba ma di hami sadari on. I pe oma, sadari on borhat ma tinggal homa, tinggal homa hami. Sebenarnya jalan ma omaku da. Udah tu mulai. Udah sama tu. Inang, sonari inang, ndang pola godang be inang sidohononku tu ho inang. Selamat jalan ma da inang. Selamat tinggal ma di hami da inang da. Maninggalhon tua ma ho di hami pomparan on da inang. Ni dainang on, ndang pola godang dohononku dulu. Karena boi ma tutu parjolo sahali ma hupasahat mandok mauliate tu abang niba, bapatua niba dohot sasekkanan. Sehat tutu hamu bapa, abang niba. Sahat di bagas nami on, mauliate ma parjolo di Tuhan. Jadi songon i ma tutu angka di dohononku, abangku, angka songon i godang do songon i bere niba na dison dope. Jadi di parmonding na tua-tua on, ndang pola mangkatai tu oma, ai so begeon ni oma be. Di na marhite on ma tutu. Tangkas ma tutu songon di raja na didok annon na manangianghon hita. Di na marhite hata-hata tangiang na didok ni raja tutu annon di alaman, i ma tutu na mandapot sian dia ma tutu. Na tarpasu-pasu angka pinomparan ni dainang on. Tamba ma tutu pasu-pasu di sude angka bere niba. Olat ni on salelengna, ndang pola godang dohononku. Ba mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma. Mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala asi do holongna do. Boi hita martubu mangadopi, i ma naeng manaruhon simatua, orang tua nami on. Dison, holan hata mauliate do na boi hami pasahat tu hita saluhutna. Dison di parlao ni dainang on, pangidoan nami nian, sai lam hipas ma hita nian, unang nian adong annon di hita gabe perbedaan, malah makin bersatulah hita na mardongan tubu, apalagi hita na martinodohon. Holan i do na boi hupasahat, sai dipasu-pasu Tuhan ma hita. Mauliate. Di surgo tutu sai sonang ma ahu. Au bersyukur tu Tuhan. Pangidoanku, songon dainang on ma hami nian marsogot sude. Matua. Pangidoanku tu Tuhan. Jadi do di omakku. Oma, ndang terbaik hami omakku. taon na hansit. Alai minta maaf ma hami tu Tuhan. Asa diampuni Tuhan hami, Ama. Dipatua ma on, omakku. Au porsea do di Tuhan. Berkati Tuhan hami sude angka pinomparmu. Dapotan na papagan olo, omak, hami. Tu dia pe pinomparmi mangalangka, omakku, hami berdoa tu Tuhan. Asa anggiat diberkati Tuhan sude, omakku. Hasalahan nami, Oma, unang diboan ho da, omakku. Tinggalhon ma i di hasiangan on. Laho ma ho tu Tuhan, tu siamunna i. Omakku na burju. Ndang tandokku na, Oma, ala na hansit sude gellengmu. Mula sadari on do, omakku, laho ma ho tu Tuhan i. Diberkati Tuhan ma hami. Dilehon ma di hami do gellengmu on sude. Sada ni roha, omakku. Dipadao Tuhan ma sian hami gellengmu on. Na hurang suman, mujizat ni Tuhan ma, Oma, na terjadi di hami sude pinomparmu. Godang do na pinomparmi tuson. Adong dope na markepentingan. Asa anggiat lehet, omakku. Tuhan ma on. Alani, mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita sude na pungu na dison. Haleluya, haleluya. Amin. Hulahulangku, hami sian Bone. Di saluhutna angka simatuangku, amangboru, di masa sadari on, di hamu tingki hami, mauliate ma di Tuhan. Na mangido ma hami sian na roha gomos tu hamu damang. Boto tangkas torop so piga tu garingkon. Alai au iage di parborhat ni dainang on, ingan hasonangan nai, las situtu rohangku, torop do hamu hape. Di masa sadari on pe, martangiang do au tu Amanta Debata, lam ditambai Tuhan di hamu angka pangantusion, mangaradoti hami, mangajari hami, manang na so dia di hami, Ama. Ajuk hamu hami. Ndang huboto hami be angka ruhut-ruhut. Ndang huantusi hami manang so dia mangulahon. Alai molo ajarmuna i, pos na panangi, ulahononnami do i, turun tu hami tusi. Suang songon i ma, di taringot di dainang on, au porsea situtu do. Anggo simatuangkon, nunga di siamun ni Debata. Jolma na burju do, jolma partangiangan do on. Ndang adong hutiop rohangku selama au di parhela dainang on roha na gotik. Alai au pe martangiang do tu Amanta Debata. Tetap do di tangiangku dainang on, hami angka helana, boruna, angka pahompu. Songon i ma nang tu hami sude, angka tubu ni dahahang pe. Songon i ma nang angka tubu ni angka na paribanhon anggingkon. Sai dilehon Tuhan ma di hami angka dos ni roha, panumuri paradaphon angka tunggalengkon. Amang, raja nami, na hurang do pangidoan nami tu Tuhan. Alai pos situtu do roha nami, hita na pungu on, tangiangkon hamu hami, asa tongtong tubu di hami hasadaon ni roha. Songon i ma sahat ni hata di punguanta, panumuri ma di ari na uli on. Mauliate ma di Tuhan. Bagasan manogot on. Pangkilalahon do di na sangolukhon, tarlumobi ma laho hubereng do angka dongan tubu ni ibotongkon na di luat on parjolo. Mulai sahat au tuson hubereng, sungguh luar biasa memang. Lari do tutu sian jangkauan ni pikiranku, alai Tuhan yang punya kehendak, siapa pun tidak bisa menghambati. Suang songon i ma angka ibotongku na sian Kalambaru, hubereng nangkin parromo ni angka itongku nang inangku. Bah, balga ni holongmi Tuhan i na tapurona. Ndang hurimpu songon i torokmuna ro sasidingkalang mangeahi omak nami on. Songon i tangiangmuna i ma nian angka hulahulangku. Sai anggiat ma hamu angka gelleng natuatua on gabe gelleng marpangoloi hami, jala na mangoloi angka pudamuna angka hulahula nami. Suang songon i ma di omak nami on, terakhir tingki di ngolu ni omakkon ro hami. Baen ma tangiang i oma ningku, hurimpu do ala di parsahiton ni omak on, ndang gabe oma mangidohon Tuhan i, Alai molo hurajumi tamiang ni omak on, bah, bagak ni tamiang ni omak on, jala di bagasan tingki on dialusi Tuhan i do tamiang ni omak on. Jala terakhir didokkon omak on, dialap Tuhan i ma nian au. Sonang au dialap boru, inna, aha ma nushu tu omak on, oma. Molo i marpangidoan ho boi do i, alai sebenarna sejauh mana pun pangidoanta, molo ndang dope berkenan Tuhan, ndang terjadi dope i, ningku ma tu omak on, alai pos ma roham. Tamiangmi ingkon na sahat do i, jala pangidoanku tu Tuhan i, molo ndang sala au selama 2 minggu on marpangidoan au, Tuhan, songon dia pe sangkapmu tu omakki, patulus ma, unang ma masintu jala omakki marangkup. Jadi songon i ma di bagasan tingki on, oma. Memang ndang dibege ho be, alai yakin dan percaya do au dibege partondianmu do na. Oma, di tamiangmi pos do rohangku. Jalo nami angka gellengmu do i, angka pahompum, tarlumobi ma. Tongtong ma sada rohanami angka gellengmu. Jala mangido tu Tuhan, nasa dosamu ma di andorang ni ngolum. Sai diampuni Tuhan ma oma nang dosanami maradophon ho omakku, apalagi au songon boru siampudan, huboto do oma. Ndang adong perbuatanku na ulaon na denggan tu ho omakku. Alai ndang pe denggan pos do rohangku. Ndang na gabe diahon ho di bagasan roham omakku. Selamat jalan ma annon di ho omakku, tinggal ma hami. Asa tongtong martangiang hami tu Tuhan, diparborhat ma annon diampuni Tuhan ma ho di lambung ni omakku da. Selamat jalan ma di omakku, mauliate. Pertama-tama, puji syukur pada Tuhan Yang Maha Esa karena hari ini aku pribadi bisa ikut hadir di sini di acara adat Ompung. Sebelumnya, perkenalkan, aku Mit Sela Sianturi, anaknya Pak Sela Sianturi. Di sini aku mau mengucapkan terima kasih untuk kita semua yang boleh hadir di sini. Harapan kami ke depannya, semoga kami angka pomparan ni Ompung boi sehat-sehat, makin bersatu, dan bisa doakan untuk Ompung, Amangboru, Pak Tuo, sehingga apa yang boleh kami cita-citakan dapat boleh terkabul. Terima kasih, shalom. Tulang, nantulang, mungkin ahu pe jarang do boi hita pajumpang. Alai parmunding ni nantulang on, boi hita pajumpang angka nantulang. Jadi ahu ma bere ni nantulang on, tubu ni edana Siangkangan. Tulang, nantulang, mauliate ma di Tuhan. Sai ganjang ma angka umur ni nantulang dohot tulang. Sai diparbisuhi Tuhan ma sude hamu angka tulangku, lumobi ma pala di ombas on, dipargogoi hamu annon di na laho mangulahon ulaonta di parmonding ni nantulang nami on. Tulang, nantulang, ndang ala ni tois nami manang na hurang hami, ala na kebetulan do hami tong dipangaranto hami masyarakat ni tulang, nantulang. So tung gabe adong roha ni angka tulangku, tarlumobi ma na sian Sidikalang, ai ise bangke hami na herengon nami. Baen ingkon angka ulaon na masituhu na masabui bangke. Songon i ma tulang dohot nantulang, mangido maaf molo tung hurang hami. Nantulang, molo songon nami na berem, puas do hami dohot angka ibotongku. Alana na minggu na salpu berniat hami holan ro mamereng ho. Ndang na marsahit di haroro nami mamereng ho. Ala ndang adong na hurang podam hatam tu hami. Alai anggo nian tu nantulang di bagasan rohangku, na pasuangsuangku na nantulangkon. Ai nga adong nian ingkon na songon i. Selamat jalan ma nantulang. Molo tung pe hami hurang maradophon nantulang, ba sai anggiat ma unang gabe penghalang i di roha ni nantulang laho mandapothon Tuhan na basa i. Jadi anggiat ma margogo ma angka tangiang ni angka tulangkon, angka pinomparmon tu tingki na mangihut las tiur angka pansarianna, tiur panatapanna, dapot angka na cita-cita ni angka pinomparmi di angka parserahan i. Tulang, nantulang, sada do tulangku, apala tubu ni Ompung Siangkangan, Siampudan. Anggo angka pinomparmu nantulang, Sada gabe, olo na gabe 1001. Nga torop. Anggiat ma angka laengkon dohot inang bapakon tu tingki na mangido. Lam sada roha nasida. Jumpang angka parsadaan nang songon i angka na pinomparanmu. Jadi nantulang, tung hami pe na mewakili berem dohot ibeberem di parmondingmon mandok hata apala dison. Tuhan ma na patulushon sudena. Jadi di tulang nami, inang baoa nami, di hita saluhutna, anggiat ma tongtong tulus sude ulaonna, ulaonta sadari on dipargogoi Tuhan i angka datulang dohot angka laengku laho mangulahonsa rap hita saluhutna. Songon i ma hata sian hami. Bere dohot ibebere, selamat jalan ma nantulang. Tung pe ndang boi tarbaen hami manang olat tangiang nami tu nantulang di na saleleng di ngolum. Ndang na gabe adong di hami tusi roha nantulang. Anggiat ma tu tingki na mangihut hami tong tingkat komunikasi nami tu angka inang bapakon dohot tu angka laengkon nang songon i angka tu ompu dohot tulang dison. Songon i ma hata sian bere ibebere. Tuhan ma na pasupasu sudena. Horas ma hita saluhutna tulang nantulang. Gobi ho ma diringku ro di na salangkangki. Lam tangkas ma patupahon tu ahu on pamongkotmi. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni Debata Amanta, parsaoran ni Tondi Porbadia i ma na tongtong mangaramoti hita sadari on sogot nang ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma hita saluhutna. Jalo ma, jalo pe di na uli ni saluhutna tu angka pamoruon nami on. Angka ito, namboru, lae, songon dia pe ulos gabe na hupasahat hami tu hamuna, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna. Boti ma. Emma tutu, parmusik nami. Baen ma jo musik na hombar tusi, laho pasahathon ulos ma hamu. Waduh. Oh, i do. Udut tusi muse. Sai pasahat ulos ma hami tu pamoruon nami on. Baen ma amang, siriang-riang. Ulos pargomgom ma. Asa gomgom sude angka pinomparmu, asa songon ni situatua, asa tio i na di sumur, rintar aek di bondar. Di pinomparmu saluhut amangboru, namboru dohot amangboru, asa tubu ma siganjang umur jala sitorop pinompar. Emma tutu. Namboru na badia. Baen musik ni amang. Baen ma musik ni jo. Dalanmuna ma hami mangido tu Debata marhite ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Pangidoannami antong tu Amanta Debata, songon ganjang ni ulos na hupasahat hami ma, tu ganjangna ma umurmuna tu tingki na mangihut ro. Emma tutu. Songon torop ni rambu ni ulos i ma, torop ma pinompar ni hamu saluhutna pamoruonnami tu angka tingki na mangihut. Asa husimpuli ma songon sidok ni natuatua, asa bintang riris ombun sorong di dolok di Purbatua. Di hamu saluhutna pinompar ni angka ibotongku na jumolo tu parrohaon annon, situbuan anak riris ma hamu saluhutna, boru torop Jala tung tangkas ma antong donganmuna na laho saur matua. Tong antong angka raja nami, raja ni hulahula. Di hami sisada hasuhuton on. Asa tongtong ma siro ni Amanta na martua Debata. Asa tongtong ma dilehon Tuhanta di hami tubu ni anak, tubu boru, tamba ni na odong i. Dilehon Tuhanta ma di hami angka ragam ni pasupasu na marragam i. Tarlumobi ma di hahipason ni pardagingon i. Tulang na basa, tulang na lagu, na tulang na lagu. Dison ma hami naeng pargellengonmuna. Molo tung songon dia pe na boi tarpatupa hami, raja nami, raja ni hulahula, songon somba ni uhum nami maradophon hamu raja ni hulahula nami, tulang nami saluhutna nang tulang nami. Asa dohonon nami ma songon nidok ni situa. Ndang sundut bulung nang pe so sangkot paria. Ndang sundut patupaon nami uhum ni adat nami maradophon hamuna raja ni hulahula nami. Nang pe sibaenon sijamaon ni tangan nami na so sadia. Raja nami, raja ni hulahula. Dison ma nuaeng hami angka pargellengonmu laho pasahathon tu raja i, tulang nami, partulang. Las ma roha ni raja i manjalo. Siap boti ma tulang na basa. Baen ma sitio-tio las padompa tu hatanami. Horas, horas. Malos bunga-bunga sian tangan ni namboru nami on. Jala ni mambaen ulos panggabean ma hami tu hamuna pamoruon nami, pinompar ni namboru nami Ompu Dapot Bobo. Gabe tulang. Jadi humulai ma raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Amang parmusik nami, baen ma di hami gondang mula-mula. Padomu tu gondang somba. Laos disi ma hami annon pasahathon ulos gabe-gabe nami. Baen ma. sada hasuhuton, i ma ulos panggabei, ulos rebang i. Anggiat ma antong marhitehon tangiangmuna tu Amanta na martua Debata, ditangihon Tuhanta i ma pangidoanmuna i, tulang na basa. Anggiat marhitehon ulos panggabei, ulos herbang naung pinasahatmuna on, anggiat ma antong herbang ma pasupasu ni Debata di hami sisada hasuhuton di pudian ni natuatua nami Ompu Dapot boru on. Raja nami, raja ni hulahula. Gabe. Dison ma hami pargellengonmuna saluhutna, padopadop hamuna raja nami. Hombar ma i tu angka adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i. Molo tung songon dia pe somba ni uhum nami maradophon hamuna raja ni hulahula nami, las ma rohamuna raja nami. Ai tangkas dope so hami dibereng hamu songon dia hami angka pargellengonmuna on. Asa tongtong dohonon nami tulang na basa. Ndang suda pudung nang pe so sangkot parira. Ndang suda uhum ni paradaton i, somba ni uhum nami pasahaton nami tu hamuna, nang pe sibahenon nami na so sadia. Antong tulang na basa, ro ma hami pasahathon songon somba nami tu hamuna raja nami, dihalashon raja i ma. Sian hami tulangmuna marga Simamora na sian Sat ni Huta. Ninna roha nami hian, ganup do hamu ulosan nami. Olo tulang. Alai ndang adong mangalobiani angka dos ni roha. Olo tulang, olo. Di dos ni rohanta tolu ma ulos sipasahaton nami sian tulang rorobot. Na malo nami. Ala naeng pasahat ulos nama hami, baen ma jolo gondang na hombar. Natuatua na tahaholongi on, molo tung tu dolok hamu disi ma dapotan na parbaga, molo tung tu toruan pe hamu disi ma hamu dapotan na tio. Asa huboan hami ma songon na nidok ni natuatua, asa bintang mariri sombu sorop di dolok ni Purbatua. Di angka pinomparna na umposo, tu ari na mangihut ro on. Asa tubu ma di hamuna anak riris boru torop, tung tangkas ma i donganmuna saur sarimatua. Binahen tu panguhatan. Baen ma amang gondang sitiotio, las hamu ma tu hasahatan.